Zeréckgegraff op déi grouss Succèsen vun deene 4 leschte Joren, waren d'Capri-Frënn Lëtzebuerg an der Lag, vum 4. bis 6. Juli 2025 e gemittlecht Capri-Treffen uewen am Éislek, besser gesot um Séi zu Wäiswampech z'organiséieren. Déi eigentlech Ford Capri-Geschicht vum europäesche Ponycar huet am Abrëll 1964 an den USA ugefaangen, an dat mat Hëllef vum haitege Klassiker Mustang. Déi gefälleg Form vu Karosserie mat deem laange Capot an deem kuerzen hënneschten Deel vum Auto koum och gutt beim Public un. An esou munch Familljepapp huet sech och fir de Capri decidéiert. Well a wat fir engem Auto mat Sportfeeling hätt een deemools eng Famill vu 4 Persounen einegermoossen gutt transportéiere kënnen. An dat fir net emol 140.000 Lëtzebuerger Frang am Joer 1969 fir den 1,3 Liter Capri mat 52 PS. En huet zwar 24 Sekonne vun 0 op 100 km/h gebraucht, awer iwwer d'Sportlechkeet konnt een iwwer dem Fueren dreemen. De Ford Capri, och als däitsche Mustang bezeechent, konnt d'Häerz vu ville Mënsche gewannen. Ufanks 1969 koum de Ford Capri op de Marché, huet sech och séier zu engem Kultobjekt entwéckelt, vun deem tëschent 1969 an 1986 bal zwou Millioune verkaaft goufen. Majo, mir sinn dat fënneft Capri-Treffen, europäescht Capri-Treffen hei zu Lëtzebuerg, zu Wäiswampech. Dat Ganzt huet ugefaange mat enger Idee, déi mer 2015 duerchgezunn hunn, fir en Treffen zu Lëtzebuerg ze maachen. Deemools hu mer nach zu Ettelbréck an den Däichhalen Treffe gemat. Mëttlerweil si mer hei zu Wäiswampech beim Séi, wat e super flotte Kader ass. mega vill Plaz heuwen hunn an einfach eng gutt Geleegenheet fir sech zesummen ze kommen. Mir hunn am Duerchschnëtt hei 150 Caprien hei stoen, ongeféier 300 Leit déi dobäi sinn, plus Visiteuren, sou dass am Fong de ganzen Dag, elo haut Samsden, sinn wahrscheinlech eng 400 Leit da duerchgaangen. Mir hunn Fierkel um Spiiss, mir hu Grillen, mir hunn e Béierbud, mir hunn eng Béierstand an dat ass alles fir dass d'Leit déi de ganzen Dag hinner kommen awer e bëssen eppes Offréiert kréie fir ze kucken, fir z'iessen an awer och fir den Duuscht. Mir hunn Autoen hei aus 7 verschidde Länner, also ganz Europa quasi. Déi meescht iwwernuechten mat Zelter oder mat Camperen. Mir hunn en Deel dovunner, déi an d'Hotelle ginn hei zu Wäiswampech. An de ganz Evenement fänkt meeschtens esou ab Donneschdes kommen déi éischt agelaf. Freides ass dann de groussen Zubringertag an Samsdes ass quasi jiddwereen hei fir d'Evenement. Déi meescht Leit fueren dann am Sonndes schonn erëm heem mat Zäiten, well awer Leit dobäi sinn, déi 6 bis 8 Stonnen Auto ze fueren hu bis se heem kommen an dofir ass meeschtens Sonndes mat Zäiten ass et eriwwer. Jo, mir hunn 30 Coupen, déi verdeelt ginn hei. All Klass ënnerdeelt ënnert déi 3 Kategorië vu Caprien, déi et ginn. Dann hu mer all Klass éischt, zweet an drëtt Plaz. An dann hu mer 3 Sondercoupen fir dee gréisste Club, dee kënnt. Déi wäitsten Ufaart an dee jonkste Chauffer. Ford wollt och mam Capri e méiglechst breede Spektrum ofdecken. Dohier stongen och vill Motoen, Varianten an Ausféierungen zur Wiel. De Ford Capri ass och ee vun deenen, wou vill grouss Wierder a lieweg geschlaffen Emotioune wierklech zoutreffen. An un esou sougenannten Ikonen. een haut nach gären denkt. Eng Fro, War de Ford Capri dann och elo Kult? Do muss een deejéinege froen, deen emol een hat, oder ee kennen, deen een hat. Fir munchereen war de Ford Capri e reegelrechte Lifestyle-Fixpunkt mat maximalem Coolness-Faktor. Esouguer de Begrëff Mythos huet hei fonctionnéiert. An awer elo, wat och net ze vergiessen ass, De Ford Capri, bekannt als dee perfektste Renntourenwon sengerzäit am Motorsport.